notre grand chapiteau. Aujourd'hui, dans ce cirque sur cette piste, tout un tas d'artistes tous plus incroyables les uns que les autres. Cher public, place au spectacle. Alors moi, je vais vous présenter un petit clown Robinet, le petit clown né Stanley. Oh. Avez-vous déjà entendu parler de l'histoire de ce petit clown qui, un matin de juillet, a pointé le bout de son nez sous un grand chapiteau éclairé sous la belle grande guitoune étaient invités tous les clowns de la contrée. Tout le monde était pressé de se retrouver nez à nez avec le petit dernier de cette grande famille de clowns. Mais laissez-moi vous présenter les parents du nouveau-né, de grands artistes qui défilaient sur la piste étoilée. Blanchot. Alors Blanchot, c'est le futur papa. Eh bien, il avait des moustaches longues comme un bras. Oh, oh, oh. Et de vous à moi, il se dit même au pays des clowns qu'il aurait les moustaches les plus longues du monde. Oh, Filgrute. Alors Filgrute, c'est la grand-mère du petit clown qui allait bientôt naître. Eh bien, Filgrute était l'une des plus grandes clowns magiciennes au monde. Elle était capable, en quelques petits tours de main, de faire apparaître un lapin. Magique! Oh, passons à Hector. Alors Hector, c'est le grand-père du petit clown qui allait bientôt naître. Hector, c'était le clown le plus fort. Il était tellement costaud qu'à lui tout seul, il était capable de monter et de démonter notre grand chapiteau. Il montait, démontait, remontait, redémontait, remontait, redémontait, et plus fort encore, il était capable, du bout de ses bras, de soulever, alors non pas 10 kilos, non pas 20 kilos, non pas 50 kilos, ni même non plus 100 kilos. Non, non, ce clown-ci, ce clown costaud, était capable de soulever du bout de ses bras bien plus de 1000 kilos. La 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 la. Et même avec une seule main. Et même sans les mains. Quelle famille extraordinaire. Oh, passons à Gilles Grute. Gilles Grute, c'est l'autre grand-mère du clown qui allait bientôt pointer le bout de son nez. Eh bien, elle aussi, elle était considérée comme étant l'une des plus grandes clowns magiciennes au monde. Elle était capable de se faire disparaître en moins d'une seconde. Magique! Quant à Nina, la future maman. Alors elle avait mis entre parenthèses son métier de clown, puisqu'étant enceinte, c'était quelque peu compliqué. Alors elle attendait patiemment, tranquillement, en fredonnant, en chantant, la venue du petit enfant.
Tout le monde était donc impatient de découvrir le petit dernier. Imaginez un nouveau petit clown sous le grand chapiteau. Tout le monde était donc pressé, oui, mais personne ne savait à quoi il allait ressembler. Quand soudain, le petit clown pointa le bout de son nez. Ouais, mais il y a quelque chose de bizarre. Il y a quelque chose qui ne va pas. Il ne nous ressemble pas. Le petit clown était né sans nez de clown. Des clowns de toutes les tailles, de toutes les formes et de toutes les couleurs arrivèrent alors de partout pour découvrir le petit dernier. Oui, mais aussi pour se moquer de lui. Ses parents et ses grands-parents pleurèrent tellement, à grosses gouttes et à chaudes larmes, qu'il fut décidé d'appeler le petit clown né sans nez Robinet. Friște Robinet! Am putut criba, Robani! Mă contă-mă, opa! Cum crezi că mama? Las că vede pe trupă la mici păltă Robinet de mă la criba? Robinet! Robani! Robani! Les clowns s'étaient tellement moqués de Robinet que, eh bien, sa famille, ses parents et ses grands-parents préférèrent le garder enfermé chez lui pour le protéger des moqueries. Les journées passaient. Les journées étaient longues et Robinet s'ennuyait. Il passait son temps à regarder les autres enfants s'amuser. Il aurait tellement aimé les rejoindre pour apprendre lui aussi à tournoyer, à virevolter, à faire rire avec son nez. Mais Robinet est un petit clown curieux et décida donc un bon matin, bon gré mal gré, de sortir de chez lui pour découvrir le monde qui l'entourait. Et oui, mais à peine était-il sorti de chez lui que tous les clowns se moquèrent de lui. Je suis Robinet, le petit clown né sans nez. Les gens se moquent de moi parce que je ne ressemble pas, mais c'est pas ma faute à moi. Je suis juste né comme ça. Et puis, si c'est comme ça, je vais partir loin de chez moi. Robinet a décidé d'aller chercher le bout de son nez pour pouvoir être aimé par tous les clowns de sa contrée, pour pouvoir ressembler à tous les clowns qu'il a croisés. Plus qu'on se moque de lui, il en a marre, ça suffit. Et Robinet a dit comme ça: je vais partir loin de chez moi, et peut-être bien que là-bas, je trouverai un nez pour moi.
Oi, Robin, stiamo alla fricotare! Ça y est, l'aventure commence enfin pour Robinet. Eh ben oui, on se moque de lui, alors il décide de partir loin de son pays pour se trouver un petit nez pour lui. Oi. Senta bola. Et Robinet arriva dans une forêt extra. Forza. Oi. Et dans cette forêt, Robinet croisa un gros animal tout rose qui se roulait dans la boue. Bonjour, je suis Grognon, le gros gras grand cochon, et j'aime tellement me rouler dans la boue. Et toi, qui es-tu? Comprenant et voyant la tristesse du petit clown naissant né, Grognon arrêta quelque peu de grogner et lui dit comme ça: ne bouge pas, je vais te donner un nez comme moi. Robinet avait peut-être enfin trouvé un nez. Il saluait et remercia Grognon, le gros gras grand cochon. Ainsi équipé et bien plus sûr de lui, Robinet décida de rebrousser chemin et de retourner auprès des siens, au pays des clowns. Robinet retourne donc sous le grand chapiteau. Il retourne sur la piste, mais comment va réagir l'Assemblée face à Robinet et à son nouveau-né? Mesdames et messieurs, Robinet. Robinet s'est retrouvé nez à nez avec Grognon, le gros gras grand cochon, qui lui a donné son drôle de petit nez. Oui, mais c'était un groin, un petit groin de cochon. Mais c'était un groin, un petit groin de cochon. Et est-ce qu'un groin de cochon, c'est un nez de clown? Non. Alors, un petit peu triste, mais pas du tout désespéré, Robinet décida de repartir et de poursuivre l'aventure. Robin stimula truppa, ne robai. Știuta pe la forița, pe la chiuta pe truppa. Sente? Et se retrouva une fois encore dans la forêt extra. La forița? Iubo. Et cette fois-ci,
il se retrouva nez à nez avec un bien drôle d'oiseau qui se tenait en équilibre sur une jambe. Bonjour, je suis Gaston le héron et je me tiens en équilibre sur une jambe parce que j'ai des truites qui me titillent la patte. Et toi, qui es-tu? Comprenant et voyant lui aussi la tristesse du petit clown naissant-né, Gaston pose au sol sa deuxième jambe et lui dit comme ça: ne bouge pas, je vais te donner un nez comme moi. Robinet avait peut-être trouvé un nez. Il salua et remercia Gaston, le charmant héron. Ainsi équipé, et encore ô combien plus sûr de lui, Robinet décida de retourner au pays des clous. Comment cette fois-ci les clowns allaient-ils réagir? Attention, mesdames et messieurs, Robinet! Robinet s'est retrouvé bécané avec Gaston, le charmant héron, qui lui a donné son long et piquant nez. Oui, mais c'était un bec de héron. Mais c'était un bec de héron. Et est-ce qu'un bec de héron c'est un nez de clown? Non. Alors un petit peu plus attristé, mais toujours pas désespéré, Robinet décida de poursuivre l'aventure à la recherche d'un petit nez pour lui. Et alors ce coup-ci, Robinet rencontra un gros animal tout gris qui barrissait gaiement. Hey, c'est Balouz, le roi des éléphants, et je chante le blues, je le parie gaiement. Oh yeah. Voyant et comprenant lui aussi la tristesse et la détresse de Robinet, notre petit clown naissant-né, Balouz reprit son petit blues et lui dit comme ça: ne bouge pas, je vais te donner un nez comme moi. Oh yeah. Robinet aurait-il trouvé enfin un nez pour lui? Il salua et remercia Balouz, l'éléphant chanteur de blues. Là encore, équipé d'un nouveau nez, Robinet ô combien plus sûr de lui décida de retourner. Vas-y, Robinet, au pays des clous.
et messieurs, Robinet. Avec Balouse, l'éléphant chanteur de blues, qui lui a donné son drôle de long nez. Mais c'était une trompe d'éléphant. Mais c'était une trompe d'éléphant. Et est-ce qu'une trompe d'éléphant, c'est un nez de clown? Alors, cette fois-ci, Robinet était véritablement attristé et ô combien peiné. Il avait essayé ces 3 drôles de nouveau-nés, mais à chaque fois, tous les clowns s'étaient moqués de lui. Il avait essayé ces 3 drôles de nouveau-nés, mais à chaque fois, tout le monde s'était moqué de lui. Mais il décida de continuer l'aventure pour enfin trouver ce petit bout de nez qui lui manquait tant. Il longeant dans les montagnes, traversa les rivières, parcourut des déserts. Il rencontra tout un tas de gens tous plus extraordinaires les uns que les autres. À chaque fois, on lui proposa un drôle de petit nez. Mais jamais un nez de clou. Apparemment, mesdames et messieurs, chers enfants, pour prendre bien confiance en lui, avoir confiance en lui, notre cher Robinet a besoin d'un véritable petit nez de clown, non?
Alors bon, essayons. Son petit nez de clown. Alors il décide de repartir prestement auprès des siens et de préparer pour son retour un numéro. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, chers enfants, aujourd'hui un spectacle exceptionnel, avec dans le rôle principal un petit peu de bien connu chez nous, mesdames et messieurs, Robinet. Comment? Moi? Et oui, cette fois-ci, sur le grand chapiteau où tous les clowns étaient réunis, Robinet perdit son petit nez de clown. Oui, mais après toutes ces épreuves traversées, Robinet décida de poursuivre. Mais ils s'en sont nés. Comment? Oui. La besace.
Promis. Et oui, cette fois-ci, sous le grand chapiteau, tout le monde reconnut en Robinet un véritable petit clown, même sans son nez. Bravo! Et sous ce tonnerre d'applaudissements, Robinet entendit et reconnut ceci. Maman? La petite chanson que lui fredonnait Nina, sa maman, dans sa maison. Maman? Maman? Et Robinet put ainsi retrouver Nina, sa maman, Blanchot, son papa, Fil-Grude, Gilles-Grude et Hector, ses grands-parents. Tout le monde était ravi de retrouver Robinet, le petit clown naissant. Oh, et d'ailleurs, grâce à Robinet, tout un tas de petits clowns qui auparavant n'osaient pas se montrer à cause de leurs différences, osèrent dorénavant pointer le bout de leur nez. Ainsi, on put découvrir et voir apparaître Fanette. Fanette, la petite clown en fauteuil à roulettes. Nonette, la petite clown à lunettes. Et même Prosper, le clown au nez vert. Ainsi donc s'achève l'histoire de Robinet. Parti à la recherche d'un nez pour lui, il n'a finalement trouvé que son identité et s'est fait accepter juste comme ça. Oh, et vous savez quoi? Cette histoire-là, elle ne se passe pas si loin de chez moi. C'est à vous de chanter, allez! Robinet n'a pas de nez, mais qu'est-ce que ça peut faire? Il est doué, Robinet, et son nez, il est super. Mais qu'est-ce que ça peut faire?